Pamiarsa, pikayunan para yowana ring Indonesia ring sajeroning mlajahin basa asing sayan nincap. Tios basa Inggris miwah Korea, basa Mandarin RI tepengan mangkin taler dados silih tunggil bahasa sane kadautin olih para yowanane. Anutin data saking Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, kawentenan pelajar sane kursus bahasa Mandarin nincap daweg 5 warsa ungkuran. Akeh sekolah miwah universitas ring Indonesia ri tepengan mangkin sane nyiagayang program pembelajaran bahasa Mandarin pinaka mata pelajaran tambahan. Bahasa Mandarin mabuat pisan ring genah pakaryan miwah bisnis. Indike inucap sangkaning paiketan sane raket pantaraning perdagangan Indonesia miwah Tiongkok. Napi malih majeng yowana sane jagi maswagina ring sektor internasional. Tios ring baga bisnis, wusanan budaya Tiongkok nglintangin drama, musik, miwah media sosial taler dados silih tunggil pahan sane ngawinang yowanane kadaut mlajahin bahasa Mandarin. Pamargi inucap masaih sareng panglimbakan bahasa Korea, sangkaning kawentenan industri hiburan K-pop miwah drama Korea. Sepengetahuan saya, bahasa asing yang populer, selain ada bahasa Inggris tentunya sebagai bahasa lingua franca juga, menurut saya penggunaan bahasa Mandarin saat ini mendapat atensi yang tinggi, begitu juga bahasa Korea dengan banyaknya peminat dari generasi muda. Jadi saya rasa kedua bahasa tersebut, tapi tidak menutup kemungkinan juga adanya banyak masyarakat secara global yang mulai mempelajari bahasa Indonesia juga dikarenakan keunikannya dan juga keramahan masyarakatnya yang membantu para penutur asing untuk mempelajari bahasa tersebut. Pemerintah saha institusi pendidikan kaaptiang setata nyokong ring paplajahan bahasa asing, rumasuk bahasa Mandarin, mangda generasi muda Indonesia nyansan sayaga masaing ring tingkat global. Malarapan teleb tur waged mabasa asing, sinah sida ngunggahang tur ngukuhang kawentenan Indonesia ring baga perdagangan, pendidikan, miwah diplomatik ring galah pungkuran. Bunga Widrayani, Bali TV.